E get person wey dey for studio. This na person wey be say some people wey dey for im position, they go dey buga, they go dey show say na me be this, na me be that. But because of the background wey e come from, because of the wetin God don expose am to from childhood as e grow, e come identify with the grace of God upon im life, and e know say to serve God na im be the ultimate thing wey anybody go do on earth wey God favour. Who is this man? Person wey we give appointment for 7 o'clock, by 6:30 e don dey for gate. Who is this man? Na director somewhere o, because e dey give directives. No be senior director, no be executive director. This person come very early in the morning, 6 o'clock. Some complainants come meet am here. Why? Because im body dey do am Paulina, Paulina, Paulina. Make Nigeria move forward. Wetin dey worry am na how Nigeria go better pass as e meet am before God give am this position wey e dey. Who be this person? I tell una say na director because e dey give directive, and no be executive director. This na person wey be say in less than 70 days in office, e don solve problem wey be say e for take Nigeria minimum of 20 years to solve. Who is this young man? If to say this young man no come when God bring am come, by December, many embassies, Nigerian embassies abroad, for don catch fire. The one wey no catch fire, they go scatter the embassies because our people in different countries don tire to complain. They say they don make up their mind say December, them too go show say na human beings dem be. And they say that December, if na 10 o'clock they agree, the ones wey they go do for France, 10 o'clock on the dot they go start. The ones wey go do for London, 10 o'clock on the dot they go do. The ones wey dey for America, 10 o'clock. The one wey dey for Canada, 10 o'clock on the dot. So as this place carry crisis, na so another place go carry crisis at the same time, simultaneously. Hausa people talk say, "In duka ya yi maka yawa, sai dai ka kara naka." At that time, Nigeria no go get option than to look into the matter and see how the problems will be resolved. But this young man came in less than 70 days in office. He was able to resolve that issue. This young man has plans for Nigerian borders. He get statistics of everything wey concern where e dey work. E first of all study first, make you know where e dey enter. No be the first ministry be that. They put am here. They say, "This boy, put am here." This na the kind person wey be say anywhere wey you put am, e go dey effective, because e na person wey be say e don make him money at the age of 20 something. E don make money, e don dey comfortable. E no come to thief money like some of una ogas wey be barawos, onye oshi, ndị oshi, barayi, àwọn olè, bunch of thieves. E come to make impact because this na person wey be say e be member House of Reps within 4 years. If una know wetin e do for im constituency, how people dey pray for am, dey bless am. Even as elevation don come now, im people still dey complain say if to say we go get somebody like you, make you recommend am, make you replace you as member House of Reps. This na person wey dey be say young people love am, elderly people love am. Na husband e be to widows, na father e be to orphans. Who is this young man? I no fit talk many many things wey he don do. He no dey like to talk about am, but today he must talk about am. If you no talk about am, he go comot for the studio. Many many journalists don ask am, when you be member House of Reps, wetin and wetin you do for your people? He say, well, you know my name, yes. You go to my constituency, ask them. I don't want to sound as if I am bragging. Today, whether na brag o or drag, you must mention some of the key things wey you do as a member House of Reps before we go even talk about where you dey today, wetin you don do so far, wetin you dey plan to do, and how you save Nigeria from wasting 120 billion naira every year wey some cabals dey thief every year from a parastatal under his ministry. 120 billion naira. No wonder they will never allow Nigeria to work. But God will disgrace them one by one. Oh God, you know them. Those that are willing to make Nigeria work, may you work with them, oh God. Amen. The ones that are not willing for Nigeria to work, God, may you suffocate them. Let them not breathe well. Give them what they deserve. May we attend their burial. Amen. May their wives join the association of widows. Amen. May their children join the association of orphans. Amen. May their husbands join the association of senior widowers of Nigeria. Amen. Amen. Anybody wey no shout amen, amen on top of you. People wey dey benefit no go shout amen because e dey torture them. Nigeria must work by the grace of God. Amen. Ladies and gentlemen, as una no mic am, una go carry microphone go give am. Person dey here since morning, una no fit mic am. Although no be una fault. Honourable Republic of Nigeria to the glory of God. Yes, una don hear am? Yes, sir. Make we pursue am? No. Make we leave am? Yes. Those in support, make we leave am, say nay. Those against, say lagada mandambo yanda muda anda muda do. Oh, they no come. So make we appreciate am. You see, na because of this young man Na im make I talk say Nigeria don dey get am right already. In case una think say I dey bias, una go listen to am. Na later una go tell me whether I dey bias abi I dey bias. This young man is a blessing to our generation. You need to know the substance, the content in this young man. Me and am dey talk, I come turn student, him come turn lecturer. And no be say e dey lecture me, e just dey tell me things about Nigeria. If to say President Ahmed Bola Tinubu, abi Bola Ahmed Tinubu, get luck, get this type of human beings like four for different ministries, make the other ministers dey sleep, Nigeria will still work. Sir, you no dey like to talk about your achievements, but here you must talk small. Which year you become member House of Reps? Thank you, Ordinary President. Make una no vex, I go dey talk the Pidgin small small as I fit talk am. You know say my Pidgin no sweet like Oga own. So even me, na broken English, na combination of Pidgin and broken. As I talk, my name na Honourable Doctor Olubunmi Tunji Ojo. Make I start first by appreciating the president for appointing me. Because all the thing wey we dey do, if the president no support us, abi no give us the backbone, e no go work. E no go work. Na the president wey talk say renewed hope must come, say everything wey we need to do to make sure say Nigeria better, we must do. So first of all, I wan thank am for that one. Make we appreciate the president. Me, maybe they born me for 1st of May, 1982. So na im be say I be 41 years old. Reason why I talk that one be say I know the kind of Nigeria wey my papa hand over to me. As Ordinary President talk am, I cannot blame myself for inheriting the Nigeria that I inherited. But I can only blame myself if I hand over that type of Nigeria to my children. And that is why President Bola Ahmed Tinubu talk say renewed hope. So many people no know the meaning. It is not a continuation of hope. It has to be renewed, fresh hope. Me, I go university, do first degree. No, start from your primary school. Okay. Secondary school. Because make I talk am o, because some people fit say I no get primary school certificate. I start, they born me for one small village called Oyin Akoko. From there, I started my primary school, then go Hagda International in Kaduna. Then when my papa come die, in 1992, when I was 10, during the Zango Kataf riot, he was one of those wey dem kill for that riot. Sorry, sir. So me and my mama, we come leave Kaduna, go Akure. From there, I continue, finish for Universal School, Akure, for primary school. After that one, now I go FUTA Staff Secondary School from 1993 to 1999. And that time, I was the senior prefect of the school and one of the best students in the school. That same 1999, na here I enter Obafemi Awolowo University, Ile-Ife, and electrical electronics engineering. So for people wey say, "Ah, maybe no go," I dey tell people my matric number o, say make dem still go confirm am. EEG 99143. Na im be my number. When I dey OAU, na im I come go London, go to then they used to call the school University of North London in Holloway Road. Now London Metropolitan University, where I go study electronics and communication engineering. And my matric number for that school, for people wey say maybe I no go, na 02014177. Anybody fit call them, say wetin be number. From there, when I finished my degree in 2005, I did my master's degree in digital communication and networking. After that one, I do plenty, plenty, plenty certification here and there, and I became a certified ethical hacker, CEH. And after that, I come work o, I come Nigeria. At the age of 24, I started my own business called Matrix IT Solutions. And we work, consulted for different government agency, like PTDF, Petroleum Technology Development Fund, JAMB, Sovereign Investment Authority, plenty, dem plenty wey we work for, dem plenty. Ali, you try. Fast forward now. Petroleum and everything. So after that one, that was at 24. So at 24, I started employing people and started doing my professional job. So in 2019, na that job I do till 2019 when my people say, "E don do, come and serve us." Na so they vote for me. I became member House of Rep. When I became member House of Rep, na him, immediately we enter, I became the chairman of all the first-time members in the House of Rep. That's about 247 members. After that one, we work o, Gbajabiamila, Right Honourable, come become speaker. After that, he come carry me as JJC, Jolly Just Come, say make I come be chairman House Committee on NDDC, Niger Delta Development Commission. Na there I dey, and the first thing be say, for 20 years, year 2000, because they formed NDDC in year 2000 to 2020, 20 years, they never open their book to say wetin una dey do, wetin una no do. So na him we do the first financial probe. Na you initiate that investigation. Investigation, yes. Wey expose all the thiefing wey happen for NDDC. We no go appreciate am. So, and when they come talk, say, "Ah, Mr. Chairman, you too follow body." I say, "Mm-mm. If una say I follow body o, let me excuse myself. Make una investigate and even check me." Na him be that time wey you resign. Where I just leave the place. Say, "Okay, make una look am." I remember the person wey accuse you that time. Na Akpabio. Na him accuse you that time. No. Say, yes, continue. No. So, na so we do the thing. And as member House of Rep in my constituency, even though I don't like to say it, but ordinary president don make am compulsory, say I must talk am. We did not close Senate president, they no build even toilet for their constituency. Continue. So God help us. We build, we gave a mobile clinic to our people because where I come from, we get enough farmland. So we gave tricycle ambulances to bring people out. And we equip our hospitals with over equipment of more than 100 and something million naira. Then after that, every year we dey pay free JAMB form for our children. And apart from that, we dey give scholarship wey we dey call bursary for 1,000 students, 50,000 each, which is 50 million. Every year. Yes. All these things wey I dey talk, anybody fit go confirm am for my place. Even our women, market women, small small microcredit, we no give them loan o, na grant we give them. How much? So we give them, even this year own, we give them for July. Na we give them for this year. We dey give them 1,000 women at 50, 50,000, which is 50 million. So we do all those things, and that is why, and we dey do our best to make sure say our pikin wey dey look for job in our own little way, we dey try create job. And of course, even medical treatment. So many of our women, free fibroid treatment, I mean surgery, free even hernia, free a lot. Over E don do. Over thousands. Make we appreciate am. At least e try. So this na like 30% over 100 of wetin e do, but we go leave am there. Make we fast forward. So now, that one na for rep. Later, President Bola Ahmed Tinubu come pick me as one of the people wey him believe say go help am actualize him own dream for Nigeria, to turn around Nigeria. And I was nominated as minister, and on 20, I think 23rd of August, which was 2 months ago, inaugurated as Minister of Interior. 2 months to the expiration, they don apply. Now, 4 months down the line, they never give them. Some countries, once they pick you, they go speak one language wey you no dey hear. The next thing, they don carry you go court. Nobody dey speak English for that court. They say, "Prison." You don go prison. No lawyer go stand for you. Many are languishing in different prisons around the world. Not be because they be criminals, but because they see them for road, abi where dem dey do their business, their passport don expire. That thing make some people commit suicide. E get one man wey be say e do do, you go enter train like Canada now, na only one passport office dey for the whole of Canada. So if you dey Ontario or any other place, you go waka journey. For Europe, some people dey waka journey of 2 days. Then you go go, the embassy no go even allow you access. If they allow you access, they treat you like say na beggar, abi na pauper you be. Na so that man waka tire, waka tire. He wait for train to come. That the speed train wey from here to Kaduna, e go be 35 minutes. He just jump enter. Pra! The thing kill am. But he leave note say na Nigerian embassy frustrate him life. See how many times he don go. See how many times he sleep for front of our Nigerian embassy wey dem no attend to am. This young man wey sit down here become the Minister of Interior in less than some days, una go hear passport issue because the thing dey sweet me. Oga, over to you. Thank you, GCON. When we become minister, we come call immigration, say, okay, how many passport dey wey people dey wey don apply, enroll, wey una never print? We come realize say wetin we get na 204,332. I come tell them say 2 weeks. If una no do this thing, una need to do this thing. They tell me that, okay, we do wetin we suppose do. I come tell them, oh, say Oga don tell me from top. Go do within 2 weeks. Well, me, I would like to apologize again. I've apologized before, and I always like to apologize because the Bible says, "In the beginning was the Word. The Word was with God, and God was the Word." Na im be say when you talk, fulfilling it is compulsory. Because God is a God of covenant. We said 2 weeks, but by one way or the other, we've apologized, and we will not cease to continue apologizing that we were unable to clear it in 2 weeks, but God helped us. I use God because God is God. And anything wey man dey do, if God no dey there, the person don die. He don kpai. Instead of 2 weeks, God helped us and we did it in 3 weeks. We no go appreciate Nigeria civil servant. So this government, to the glory of God, cleared 204,332 passport issues pending. Pending, oh, within 3 weeks. After we clear that one, this one I never even tell ordinary president. We come talk say that one was cleared on the 2nd of October. So from the time wey we give them that instruction to 2nd of October, backlog don come again. Because Nigerian dey, dem dey apply. We come say, "Ah, how many?" I come call them, "How many don dey for this 3 weeks?" We come see say we don get backlog of another 52,000. But the good news be say, yesterday, all that backlog of 52,000 again, we don clear am. Hey! Higher! So, as I dey talk to you now, I have told them today, within the last 1 week, because we cleared that one in 1 week. So within the last 1 week, wetin be the backlog again? Maybe that one, I don't think e go pass more than 10,000, which we go clear for 2 days now. So by the time we do that, we go don clear everything, stabilize the system, so that anybody wey come apply for Nigerian passport, within maximum, by the grace of God, 2 weeks, the person should get it. Oh! And what is the reason why we dey do this? Be say, for anybody wey fit afford passport, no be favour we dey do you na, to dey give you your right. Tell them, civil servant, It is your right as Tell them. Civil servants go dey do like say dem dey do you favour. Do your work. Some people go soon resign for immigration. I go tell you something. The work wey we dey do now, if you see anybody wey dey enter Nigeria, you go see say Even the way our people go follow you talk for airport, E don change. No be like before. Before. Because last 2 weeks ago, I dey come from Italy. Na him, as I just comot, they come welcome me. They wan carry my bag. I say, "No carry. Nobody should carry my bag. Eye service. Leave me." Na so they follow. I say, "Nobody must call o. Among all of you, na wey come. Make we go your session wey they dey call visa on arrival." Arrival. Because no be the work wey, the plan wey President Tinubu get. See, if we, all of us, join hand, this country go better. One person cannot change. All of us must change Nigeria. Na here I go there to say, okay, let me even see wetin una dey do. They no know say I dey come o, was surprised. As I get there o, because they go soon carry my matter come meet ordinary president. So make I report myself before they report me. I go face them. I go face them. Na so I get there o. I see people wait. Dey queue. Dey queue dey. People wey wan collect visa. Then oyinbo, then foreigner wey wan enter Nigeria. They no attend to them. Now I just come, I waka go there. Now I come say, they no know. Say, because I just wear normal, they no know. Now, and I no dey carry, I no carry PA, cover. APP, I just go. Now I get there, I come look the computer wey that person suppose dey use do him work. E dey blank. To dey give people visa. Wetin I come see there? Ah, na Big Brother Naija. Immediately, I say, "Yeah, comot. Shebi you no like the AC wey dey the airport? Make dem carry you go another place." Na so I comot am. Today, they know. No be say because me, I know wetin the president, the instruction wey he give all of us as minister, say we must dey brief am regularly wetin we dey do, how we dey achieve, because he wan make this country better. But how you go dey keep people wey come Nigeria, come bring money, come spend here, you come keep them dey watch Big Brother Nigeria for computer wey government buy for you, say make you dey use to do government work, na Big Brother you come dey watch there. Government office, government AC, government Well, as we deal with them now, they go run come meet ordinary president, say they don cheat them. Then go, make them come. Why you no sack them straight? You see, now e get one other thing wey e jump, but I go bring am back. I wan make Nigerians understand say no be say Nigeria go get am better. Nigeria don dey better. Una notice am abi una no notice am? Now, this man here, make I ask am, how many border gate we get for Nigeria in total? The land border that we have recognized is about 1,800. 1,800. About 1,800 for the land. Yes. Then, of course, the air. We have our exit points. That one. That one na we wey dey for ground. Na ground. The one wey dey ground. We wey dey for ground. And this 1,008, that is across border distance of 4,047 kilometers. And that covers about four different countries. That is Cameroon, Niger. Niger, Chad, and Benin Now, Republic. Please, if e dey safe for you to talk am on air, wetin be the thing wey una dey plan to do for border communities wey be say before, Nigerian government no dey even care about those border communities wey be say na Nigerians dem be? Some of these border communities wey belong to Nigeria, na for Cameroon their children dey go school. If their wife wan born pikin, na for Cameroon. If they get any emergency, na foreign, na that country, Niger, Cameroon, this one. Please, if e dey safe, tell us a little about wetin you dey plan to do for our border communities, including Bakassi, wey dey carry dash Cameroon. Thank you very much. On the number one, there are two types, two different legs na im get. Number one, I won't be able to talk about it. That one is the border control. Keep am. But wetin I will say on that one be say, by the grace of God, because everything no na God. If person know where e dey come from, if you come know where e don dey and where e dey go, you go know say na only God. Me, I know where I dey come from. Me, I'm a product of grace. That's wetin I dey always talk. And anybody wey abuse grace will end in disgrace. So that's it. On issue of border, there will be where the president is interested. He get interest say we must secure our border, because if you cannot secure your border, you cannot secure your country. A secure border is a safe nation. The president is working very hard to make sure say the only solution, the major solution to all the problem wey we get up and down, this insecurity, is to be in control of person wey enter and person wey dey comot. Be in control of wetin dem dey bring enter and wetin dem dey take comot and all those things. And you can only do that when your border is safe. So the president is working on that. The strategy, I no go talk am. Thank you. Because that one na security matter. Thank you. We go dey talk that one inside room. Yes, sir. Now, for our border community, we have a lot of border communities. And these border communities, a lot of them, by nature now, there's something we call contagious communities. They are more contagious than border communities. What it means is that there's a lot of things where they suppose provide for them. Provide for them. And government, tey tey, I think under Obasanjo, establish wetin dem dey call Border Community Development Agency. They are not working. Because their office dey for Jabi. I know their office. They no dey work. Continue. So the Border Community Development Agency na agency wey government don establish say make they develop, knowing fully well say if those people, if they are well developed, they go dey patriotic and loyal to Nigeria. So now we dey do wetin we dey, because the way me, I be engineer, and as an engineer, we deal with empirical facts. You know, we don't deal with hypothetical issues. We deal with empirical. So wetin we dey do be say we want to do the audits of the whole border community, know wetin they want, we know wetin they need, so that government money, if you dey throw am to a problem, you go know say you go solve the problem. Shebi una hear wetin you talk. He say he no dey chop fish, na periwinkle, abi? You say? He say una no dey deal with, na I hear periwinkle. Abi, oh, empirical. Sorry, continue, continue. So we are already working on that, and the government is very interested to make sure that when you get to Seme and you get to Nigerian side, the road, everything will be good. So that the other one, so we'll be able to balance all these things. So the government of President Bola Ahmed Tinubu is interested to develop this border area so that when their pikin need to go to school, they don't need to go to school for maybe Niger or Benin. Because if pikin dey go school, where we dey all of us learn national anthem? Na for school. Thank you. Where we learn pledge. That's why I dey very, in fact, my belle sweet me when I hear say as we wan start na pledge to Nigeria. People don't understand. The pledge to Nigeria is very deep if we analyze every word that is there. If only all of us fit hold that pledge, come dey act am the way we take dey recite am, Nigeria go be better place. So these children, when they go, if they no Im pikin wan work, e no see work here, na there e dey work. Then he will be loyal to that place more than us. And what makes us Nigerians is patriotism. It's simple. That's the truth. You remove patriotism, then we are a people of no identity. So patriotism is what makes a nation strong. When you see an American, he will say, "God bless America." Even if death dey come, if they say, "Ah, this death go kill America o, abi make e kill you," America will say, "Kill me, leave my country." That is patriotism. So we have to work on the psyche and the mental health of our people. This we are already working on by the grace of God, and you can be rest assured that this government, we will do the needful. Wetin we dey do be say we no just want dey say, "Oh, we are just doing things without planning." Because when you plan, if you fail to plan, you plan to fail. So we dey do our plan for the development of all this border community, and very soon, all our people wey dey this border, they go begin dey smile, dey go by the grace of God. Kelvin Esosa, he say we dey pay 30 euro for every passport wey dem dey do there o. Abeg, help us use that, and that 30 euro, dem no dey get receipt o. For where be that, sir? E be like say na London. E no fit be Because na London. If you say euro. Euro no go be London. Euro na pounds we London ba. So we go find out. Make we know the place. The fact be say, even to further make it better, the administration, even though people go need to pay small money extra, but I go give the reason. Okay. Honorable President talk about Canada the other time. After Russia, Canada is the second biggest country in the world on land mass. After Canada is China. As big as Canada be, wey be say na big country, second biggest, they get only one place where dem dey do passport. Nigerian passport. Nigerian passport. Na im be say if you dey Ontario, if you dey Vancouver, anywhere wey you like wey you dey, you have to fly. If your pikin, your wife wan get passport, or you carry all of them for plane, carry them to Ottawa to come do. We come think say, ah ah, na im be say that's not convenient for people. Governance is about convenience. It's making people comfortable. That is what it should be about. To be Nigerian should not be hard. So to make it easy, what we are doing now is to open what we call front offices. So maybe like in Ontario, we have, in different places we have. You just go there, and by December this year, the only thing wey person go need to dey do for passport application is only your biometric. Everything, you do it online. So when you do, you upload your document, your picture, everything online. As you no need to dey go, and once your passport is ready, no, but you don't need to go there to collect it again. You give us your address, we can DHL it to you. Make we appreciate. So you no go need to dey, person go no, you no go need to dey sweat just because say you wan get passport. So if we do this, all these people wey dey form cabal, dey collect money abroad, 50 pound, 100 pound, to dey say they wan do fast passport. In fact, I see message this morning, somebody dey tell me say for London, maybe some people dey ask them for 300 pounds or something. Once we decentralize it, and it is the private sector that we partner with to be doing biometric enrollment, there will be no need, because corruption is a product of scarcity. When there is scarcity, once there is monopoly, there is only you that can do it. You can decide to Hoard it. To hoard it. But once it is decentralized, if I no do with you, I go go do elsewhere. Na you sef go dey beg person to come and patronize you. So all these plans, by February, by the grace of God, we'll have finished all this plan. Adewale Bobby for YouTube, he say for Lagos International Airport, some officers will give you account number to transfer money to them if you don't have cash. Lagos International Airport. This is Adewale Bobby. So Lagos International Airport, money for what? Because we don't issue passport at airport. Immigration officers and other officers wey dey work for airport, including quarantine. See your plane, see you, dem go delay you. One of them go even tell you say, You no go gree shake body, you go miss your plane, and many people don miss their plane. $100. Well, because of $100. Well, that is why by February, wetin we dey try do, make I talk this one now. Me, I always believe that the way to solve corruption in terms of public service is to reduce human contact. Human contact. Let's appreciate, abeg. Me, I believe that. And that is why, as I dey talk to you now, we are already working hard, and we are planning by February, all things being equal, to have what we call e-gates at our international airport. Meaning? If you are a Nigerian and you dey enter Nigeria, you don't need to see immigration officer again. You use your passport, you tap it. Once you tap your passport on the e-gate, bam, with your fingerprint, to be sure say na the owner of the passport use am. Because if we dey look for comfort, we must also look for security to be sure say person no go steal another person passport come. So your biometric will ensure that. So once you put your passport, pam, the way e dey be for Dubai, the way e dey be for London, for their citizens, e go open. You just put it, e go just open, you leave. So e go dey inside the computer say you don come. If you dey comot, we put am. So the era wey dem go dey stamp you in, stamp you, nobody. If you go Singapore, you no go see thing like that. You go Dubai for there, they no dey do like that. Even London, if you like, you dey comot, nobody dey stamp you. So the world is going beyond stamping, stamping, stamping. This is 2023. This is not 1983. So we have to do, people wey dey do am for obodo oyinbo, they no get two heads. So if you be Nigerian and you dey enter your fatherland, you should be proud that you are in your place of comfort. You should be proud. Say, this place wey I enter na my place. You know where that thing go sweet? When you carry oyibo man follow you come. Him come follow the other queue. Line. You come go do do. You say, "Mr. Eric, when you finish, meet me for toilet." What if they take light? They no come buy fuel for generator. They no go take light. No, wetin we dey take light? No, no buy fuel for generator. They no go take light. We don think that one. Wetin we dey do be say all our e-gate and all our facility, immigration facility, they will all be on solar light. Hey! So we don think that one. So no be NEPA light we wan dey use for this one, because we want the kind treatment. You know say if you be Nigerian and you enter America, they will say, "Oya, follow queue." Abi you dey for Heathrow, "Oya, stay on queue." But their own people, they just go pa pa pa, pam, they don go. We too want make Nigerians, when you enter Naija, you go know say make those people too, as other president talk, dey for queue. Immigration officer go drill you, because if we give you visa, we need to be sure that you are coming to do wetin you say you wan come do, because that is security of the country. Thank you. But if you be Nigerian, stamp your passport on the e-gate, pam, put your fingerprint, then comot and waka dey go, jolly dey go. Appreciate. Saka Ola, he say, Tunde Ojo. Na your name be that? My name na Tunji Ojo. Okay, Tunji Ojo is a nice man. When he was representing Akoko Northwest as a House of Rep member, he did a lot that we can't forget. We wish him good luck and we are praying for him. Oh, thank God. Okay. And then you get one person wey dey think like animal, wey send one thing here. I dey look for him name, make I mention am before him go delete am. He say, "Ordinary president, you are supposed to be an interviewer, not a praise singer." Person do well, you no praise am. But we dey here, we dey here dey condemn people wey no do well. No be here I talk say National Population Commission na guesswork dem dey do. Eh? Say na approximation and guesswork dem dey do. Dem dey for studio, una go hear dem this morning. Make we appreciate dem. So here, if you do well, we go talk am. If you no do well, we go talk am. Our mouth no dey wear pampers. Thank you very much. Continue, Honourable Minister, sir. And we go soon open telephone line. for our Nigerians in diaspora, most especially, make dem call in, make dem lay their complaint. People like Ambassador Chukwudi, the Brekete family ambassador in the whole of United Arab Emirates headquarters, Dubai, and Ambassador Poto Poto and the rest of the ambassadors and other Nigerians too go. Excuse me. The issue be say, for me, I don talk am say our legacy will not just be passport. Our legacy as Ministry of Interior will go even to issue of border control. Very important. Hadiza Ibrahim Bakori say, "Your Excellency, please remember that your job is beyond passports. Pipeline vandalization." That's where I'm going to. Now, part of what we're doing, because as minister, I don't want my legacy or the legacy of President Bola Ahmed Tinubu, Renewed Hope, to be issue of passport. God has taken care of that one. But from where I come from, you solve a problem, you tick it, you go to the next one. Issue of border control is our priority, because if we cannot be fighting insecurity when we don't take control of our border. That one, it doesn't make sense. So we are doing everything humanly possible now, and very soon Nigerians will see the difference when we secure our border. On the issue of NSCDC, which is very important to me, Nigerian Security and Civil Defense Corps, their work be say make dem protect critical national assets. Infrastructure. And when you say infrastructure and asset, all our oil pipeline, our platforms, our mining field, to make sure say people wey no suppose take our mineral resources, say make sure say dem no take am, dey protect it. Even our agricultural farms, that's why we have the agro rangers. Now we are setting up in collaboration with Ministry of Solid Minerals. Last week, previous Friday, not this one, I was with Minister of Solid Minerals, Honorable Dele Alake, and we are coming up with what we call a mine rangers. People wey go help us dey protect all these our mine fields. So it's a collaboration between us, civil defense, and them to be able to make sure say property wey God, asset wey God don give Nigeria works for Nigeria. As we speak, we have over 250 illegal mining sites in the Nasarawa State alone. That is what we are trying to shut down by the grace of God, and to make sure that pipeline vandalism becomes a thing of the end, and we are able to take control even of our schools, safe schools. No longer, by the grace of God, we don't want to hear that our children can no longer go to school because then they fear say dem go kidnap them. All this nonsense. So civil defense, we're already working on that already. And also, the Nigerian Correctional Center, which is my baby. I mean my baby because the government is not just to protect the strong. The integrity of a government is how well the government protects the weakest in the society. So for our people, a lot of our inmates, most of them, they are waiting trial. No be say they don sentence them or whatever. More than 70% are waiting trial. And about 4,000 plus of our inmates, dem dey jail because they are unable to pay fine. So, and I believe that you are poor and you are unable to pay fine should not be a reason to deny you of freedom. So that's where we are doing our best now. Last week, I promised within 4 weeks. So now I'm promising within 3 weeks to make sure say, by the grace of God, we'll decongest our correctional centers, 4,000 of them. Those are people, I have to say, because I read them for Facebook. Somebody talk say, hey, dem dey use for style to release Boko Haram. Dem dey use for style. In Nigeria, make we tell ourselves the truth. We must begin to identify good things and not have negative mind on everything. Oh, tell them. We must change the way we believe. We must be a country of optimists, not a country of pessimists. We must believe when somebody wants to do something to help Nigeria, don't believe, oh, you will be looking for the negative, where the bad, where the negative dey hide for that matter. Na wetin dey discourage people. We should join hand together and be optimistic in nation building. You no hear wetin that goat type here. Continue. So for me, these 4,000 plus people are people wey be say they didn't commit any violent offence, and that is why the court has already given them fine. Some of them, the fine na 5,000 naira. Small small money. They dey for prison. And some of them don dey there 1 year, Now, 2 years. Make una see one calculation. Sorry for interrupting you. Person, e dey prison because of 5,000, 10,000, 15,000, 50,000 fine wey e no fit pay. Maybe na offence wey e commit for market, where dem say make you no urinate, you urinate, or you dey sell something where dem talk say make you no sell something. Dem carry you go mobile court, dem give you fine, you no fit pay, you go prison or regular court. Now, this person don dey for more than 3 years, some 5 years, some 7 years. How una think say e go think about government? But, and una know how much e dey cost to feed every prisoner every day? Honourable Minister, how much? We go dey talk that one. Okay, so thank you. But the fact be say the money for that will take us to feed these 4,000 people in a year is more than 1 billion naira. And the fine wey keep all these people na just 500 and something million. So, So wetin we dey do be say we are not using government money to pay. We are reaching out to corporate organizations, corporate organizations, individuals, well-meaning as part of CSR for them to do. And as I'm talking to you, we have gone very far in make we raise the money. And I hear say the money you talk say make dem send them to your personal account, say make dem send them to Ministry of Interior for Central Bank. Central Bank. All the private sector, because I tell them say I no want government money to enter, no be make nobody say na minister chop am. All the corporate body wey dey support us, we give them Central Bank account, Ministry of Interior account wey dey for Central Bank. So as the money enter the Central Bank account, na from that account we go pay all the fine directly. So if anybody wan see record, we go print the record out for am. So wetin we dey do be say in the next 3 weeks, by the grace of God, at least 4,000 of our people wey dey prison, correctional center, because they no fit pay fine, we will be able to give them freedom. Then number two, yesterday we hold a seminar, we dey work on that one, me, Attorney General office and all of us, to look at issue of prison decongestion and see how we can expedite action so that this awaiting trial will be reduced. If we do this thing, it means say today we have 81,000 people in our correctional centers, 81,000. If we pay for this 4,000 plus, na im be say we go get 78,000. So we go get 77,000. So if we get this 77,000, by the time we now do this issue of awaiting trial, e go further reduce. And also, it's important make I talk this thing, say the Nigerian Correctional Service Act of 2019 has changed the issue of prison to a reformatory institution. Reformatory be say it is where you should go and you should be a better person, where you learn, you have to. So we are looking at skill acquisition for some of these people so that when they comot, it's difficult for them to get job, but at least they can get skill wey they fit use to dey chop. They no go do another crime wey go carry them back to where they come from. And also in the law, there is a provision for what we call non-custodial. There's a provision for non-custodial services. Na im be say no be every offence person commit, na im you go say, "Oya, come and go to jail." For instance, now somebody, maybe, I no know, but I just dey talk. Maybe you just do small wey no be violent offence. You can have, like dem dey do for obodo oyinbo, you go get your anklet and all this your tracker. So they go tell you, okay, na here community service, or okay, we don put this one, stay for so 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 place, you cannot comot, you no fit comot, but you go dey within that area, we go fit dey. So at the end of the day, if we get that, our prison no go dey congested. Because as we dey now, look at a place like Lagos, we get five correctional centers for Lagos State. We get Ikoyi prison, we get Kirikiri maximum, Kirikiri medium, Kirikiri women, and the one wey dey Badagry, making five. That place was built for about 4,800, all of it capacity. But today, the capacity, the people inside, they are more than 10,000. So there is over congestion, not just congestion, over congestion. So if we activate the non-custodial part of the law, it will reduce people, because out of that 10,000 wey dey, e go shock you say more than 7,000 na awaiting trial for non-violent offences. Na person wey dey await trial for terrorism, kidnapping, armed robbery, rape, all those violent crimes, na im suppose dey inside custody. But for person wey be say maybe na driving offence, or maybe na disagreement, landlord tenant, or small small thing, dem no suppose dey inside that kind of place. So we are trying to activate it so that every Nigerian go dey happy say himself be Nigerian. So wetin I go just beg our people be say, make people give this our Renewed Hope agenda chance. No be people wey just believe say na business as usual, because say na see this government dey do before o, na so this government go continue. No be our prayer say make bad thing continue for Nigeria. We as a government, we wan change the narrative, change the experience wey people get, but we need una support for us to be able to make it happen. Thank you. Thank you. Make we appreciate am. Is Nigeria beginning to get it right? Yes, sir. Are we sure? Yes, sir. Make we appreciate ourselves. E go just take one person to raise people hope. E go just take one person to show us the right road to follow. Make we appreciate this young man. For our brothers and sisters wey dey for diaspora, the number to call na +234 81 88 89 10 11. Again, for our brothers and sisters wey dey diaspora, the number to call na +234 81 88 89 10 11. Yes, when dem call. Hello, good morning. Good morning. Good morning, my honorable president. My name is Francis Uzo. I want to make contribution. I was the one that having issue with Ethiopia Airlines. But for the prison issue, in Switzerland, I hear in Switzerland, I live here for 23 years. If someone have a bill of a Strafbill, he doesn't go prison. Government give the person work, and he work for government, and he pay his fine. So I believe if Nigeria can contribute and do the same thing, so you will help My brother, to reduce the prison. My brother, Yes, sir. You dey hear me? Yes, sir. Shebi na you get issue with Ethiopia Airlines, wey Ethiopia Airlines thief your 80 million naira, Yes, 80 million, Yes, it's me. $80,000. Yes, sir. We go report the matter to the Minister of Interior. You go enter your matter by the grace of God. Thank you, sir. Thank And for the suggestion wey you suggest, people wey no go prison never get work. Na person, na everybody go commit, so that I don't know whether you understand. Leave that one. That suggestion no enter. Thank you. Abi, all of una for commit now. Government go give you work to pay. After you pay your fine, you continue the work. Hello, good morning. Some people. Good morning, sir. Yes, na who me and I'm dey vano. Where you dey vano from? My name is Dan Suleiman, calling from the US. Okay, Dan Suleiman from US. Which state for US? Yes, sir. Florida. Florida. Yeah, the one issue that we've heard over and over from the embassy or the consulate, some of the staff that come out, they will say that they are not collecting their salaries as when due. And the reason why when they come out to do any passport intervention was for them to recoup some money that will help the consulate to be able to meet some of their obligations. Okay. But on the other side, you hear a different story. Okay. Where they are saying, well, you know, Dan Suleiman. The Oga Kwata is where they make money to share among themselves. So we don't know what is what. Dan Suleiman. How far it is true. Dan Suleiman. Yes. So some of the embassy staff, they tell una say e don tey wey dem pay them their salary. Na im make dem dey do chua chua in order to survive, abi? Basically, that's what it is. No be wetin you talk be that. No be basically. No be wetin you talk be that. Yeah. That's what I talk, but also I want to make another clarification. There are reasons for what they say. The second one, you come talk say, dem talk say na their oga dem dey gather the money for. Then after that one, they go share the money. Abi no be wetin you talk the second time? That's correct. Very good. That's correct. The honourable minister dey for, Minister of Interior dey for studio and he dey hear you. Thank you. We go come to you, sir. No, make we gather am. Hello, good morning. Hello, good morning. Yeah, wetin be your name? Where you dey vano from? My name na Sonny. I dey vano from Sweden. Hold the line. Yes, my ordinary president. You say your name na Sonny from which country? Sonny from Sweden. From? Sweden, Sweden. Sweden, Sweden, Sweden. Wetin be your contributor? Abi that thing wey dey chook you for liver, kumeme? Thank you so much, my honorable president. My contribution, I want to thank the minister right there. He's a very young and intelligent. Make we appreciate now. A compliment. Yeah, in Sweden here, the people living in Norway, they don't have embassy. They are only coming from Norway to Sweden to come and do their passport. Is there any way they can do it more easier for those people in Norway? Okay, make e answer you straight ahead. Honorable Minister, this one dey very urgent. Yeah, by the grace of God, it's part of what, it's part the Scandinavian countries. I understand what he's saying. I think the Scandinavian countries, that's Norway, Sweden, Finland. Hold on, hold on. They have, they're presently just Sweden. So part of what we are doing with the front offices. So Norway by February, Norway will have a front office. Una go create way for Norway. Yes, they will have. They will have a front office. So they go create way for Norway now. Okay, that's good. That's good. Wey go dey? Hello, good morning. Hello? Hello, good morning, Barrister Adebowale Tinubu, the international lawyer, AKA the master planner, the Brekete family ambassador in London. Good morning. Good morning. I want to this across to the honorable minister. This thing, e no dey clear. E no dey clear. Make I call you back, sir. Make I call you back, Your Excellency. Because Tinubu no dey talk anyhow. Hello? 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 I dey hear you. Yeah, finally, I want that. Hello, good morning. Hello, good morning, my ordinary president. Wetin be your name? Where you dey vano from? My name na Moses. I dey vano from UK. Which part of UK? Edinburgh. Edinburgh. Yes. Wetin be your contribute? The honourable minister dey for studio, Interior. Yes, na wetin the honourable minister talk that time. Somebody call that man when the Ethiopia airline. only 80,000 million or so. Wetin that man mean be say, if you commit some minor crime, if you go court, instead of them to sentence you to prison, the judge go say make you go work for government without pay. Na the man mean. I know the honourable minister understand am like that. And that one just make a quick correct. No. That's what e be for many European countries. You know say me as I no dey travel abroad, I no understand. But the thing be say Nigerians wey no commit anything, dem no get work. Na person wey commit, dem go give work. Then everybody go commit be that. Simple. No. No, na you, if you allow am come back, I go explain to you better. That na where No, I understand what you are saying. Okay, you are correct. You are correct. You are correct. Thank you. You are correct. Hello, good morning. Argument never end. Good morning, ordinary president. Good morning. Na who me and am dey Vanoso? My name na Esther. I dey call from South Africa. Esther from South Africa, good morning. Sorry, hold the line, Tinubu. Good morning, sir. Abeg, make our ordinary, honorable minister help us. They say for our consulate, say our printing machine for passport don spoil. Say na till further notice. The time wey the new minister enter, they begin work, work, work. For like 2 weeks, everybody was happy. But since last week, they say no, printing, this thing don spoil. For South Africa. The printing machine. For South Africa. For South Africa. Yes, sir. E go visit them very soon. Na till further notice. No, whether father notice or mother notice, you go see minister for South Africa any moment from now. If you no go in person, e go go in action. Thank you, sir. Make dem ask immigration how far, how market. Thank you very much, my dear, from South Africa. Hello, good morning. Minister, you hear? Una machine don spoil. Hello, good morning. Four star airtime amount hash to buy airtime directly from your bank. Oh, Salogwa. Consultant, I talk, make I hear. No, talk and make I hear. Honorable President, na cough, oh. Oh, na that kind cough, na him kill my grandfather. No, no be this one. Na that type, na him kill my grandfather. E good, make e be your, sorry, na cough, na cough. Na my credit finish. No, ordinary president, na, you know my own, no dey. No be that, no be China phone wey you dey use. You see, money wey you suppose take buy credit, you take am go buy phone. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Hello, good morning. I no get your time. I mean, okay, now, na honourable minister laugh dey pain me now. Hello, good morning, sir. Hello, good morning. Good morning, my ordinary president. Wetin be your name? Where you dey vano from? Wetin be your contributor? My name is Mustapha Muhammad. From? And ina magana daga Zamfara State. Zamfara no be diaspora. Hello, good morning. Igala call am Jamfara. If Igala dey here, make e pronounce am for me. Hello, good morning, Jamfara. Good morning, my ordinary president. Na who me and am dey vano for radio and TV telephone? Your name na? Hello, good morning. Oh, you ma, good morning. Na who? Hello, good morning, sir. Na who me and am dey vano so? I say na who me and am dey vano so? My name is Oluwagbenga Falade. Oluwagbenga Falade from where, sir? From London. Which part of London? Luton. Luton. Am I live on the program? You dey live on air. The Honorable Minister of Interior dey hear you now. Oh, okay. I just want to commend the efforts of the Honorable Minister and to seek the indulgence of people in the studio to give him a standing ovation. This is a young, vibrant, and articulate minister we have in Nigeria. With all what we have heard since morning, we are so proud of him. We just want to seek the indulgence of people in the studio to stand up and give him Let's give him a standing ovation. No, you sit down, sir. You sit down, sir. This is for you. This is a special request from somebody. Thank you. Thank you. We are so proud of you, Honorable Minister. May God continue to elevate you, Amen. increase you in wisdom, Amen. knowledge, Amen. and what it takes to govern the nation. Amen. God bless you, Honorable Minister. We are proud of you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Hello, good morning. Good morning. Na who me and am dey vano for radio and TV telephone? Yeah, I'm just calling from the Netherlands. Your name? My name is Isaac, please. Isaac from Netherlands. Yes. Wetin be your contribute? When I saw the interior minister and the way they were talking, You are talking off the mic, sir. You are talking off the mic. Okay, I'm talking now. I saw the interior minister, and he said he's an engineer. What's the engineer going to do with interior minister? Oga, sir. He's supposed to be the minister of You can position the phone properly. Na this kind people wey dey do like this. Hello, good morning. When you do like this, you sound far away. Hello, good morning. Na who me and am dey vano so? My name is Dennis, calling from Manchester. Okay, ah, Dennis from Manchester. Yes, Manchester. I want to commend the minister. This is the kind of people we need. Yes. Young and vibrant leader. These are the people, the kind of people we want, so that that country can move forward. Thank you. With your prayer, our ordinary president, the prayer you always pray that Nigeria must be better. But Nigeria will be better in the hands of these kind of young people, not our grandfather. No, no, not grandfathers o. Not in the hand of grandfather. Anybody wey senior your grandfather na wetin? Okay. Eh? Ancestor. Na ancestors. Thank you. So I want this man, the way God has promoted him to this level, right from his early age, because I listened to his early story. May God continue to bless him. Amen. And all his aide, his followers should learn from him also. Because if the follower has given him bad advice, he will not move forward to achieve his aim. But another thing I want him to know, let him go to Ikoyi prison. This is Ikoyi prison I know very well. I was there. The food they are giving the prisoners, Gabza. It's no food. Gabza. It's no food. Even the prison warden, they don't eat the food. Rotten food. Let him visit there the way he visited airport in Lagos. Surprisingly, let him go and see. The time they will eat, let him just appear and see the kind of food they are giving human beings to eat. Thank you so much. Thank you, sir. May God continue to bless you Amen. in your program. Amen. Thank you so much, sir. Your Excellency, distinguished Ambassador, the Ambassador Tinubu, the international lawyer. Good morning, sir. Yeah, good morning, Ordinary. Mine is a quick one. One of our member in London here, he has applied for passport for the child since 4th of September, and up till now, they've not captured him up till now. In London? He forwarded all the They have not captured. No, sir. He has paid. He paid on the 4th of September. Okay. And up till now, nothing has happened, sir. Okay, sir. Thank you very much, Ambassador. Any other thing wey you will want to talk, sir? Well, I just want to wish the minister well, and the kind of attitude the minister has, that he has this can-do attitude, which is what we are really craving for. Yes, we have been talking about this, is that we need to get it right, and I think we're on the right track now. Thank you. You know, in getting all this thing right. By the time he finished all this thing, I think there will be light after the tunnel. So we wish him success and pray God will allow him to, God will bless him and God will be with him to carry out all his plan. Thank you, brother. Thank you very much. Thank you. All right, sir. Thank you. Yeah. Hello. Good morning, sir. Hello. Good morning, sir. Good morning, sir. Yes. Wetin be your name? Where you dey vano from? Wetin be your contribution? Usman Daura is my name, sir. Ah, Usman Daura. Yes, sir. How are you, sir? Senior elder statesman. Good morning, sir. Thank you. Yes, sir. Please, I'd like to bring to the notice of the honorable minister the case of Solomon Bawa. Okay. That was sent to the prison. Yes. From police to the prison without going to the court. Solomon Bawa, stand up. Yeah. So bring that case to him. You know, stand up there. Just stand up. He was sent from police into the prison. Yes, sir. He spent 4 years without going to the court. Yes, sir. This is the system in Nigeria. Our system has collapsed. Mr. Minister of Internal Affairs, he should know about it. Bring it to his notice. Solomon Bawa was sentenced to prison, from police station to prison. From Lafia prison, he spent 4 years in prison. 4 years for no offense. In fact, the honorable way, paid bribe and got his way out. And this guy languished in prison for good 4 years in Nigeria, from police station to prison direct. So the minister should handle this. In fact, I am going to tell Solomon Bawa to repeat his story on air so that the honorable minister will. Yeah, it concerns him. Also about the immigration, custom, security and civil defense. The wuruwuru that's happening, bring this notice. We should naked man today. Naked this. No no bra. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, my. The corruption in that place is not. The minister be very surprised this is. Not in your office. Be going and be a fiscal minister. Look, the corruption has eaten deep in this country. Thank you. You must work. You must act. Bye bye. Thank you. Let's appreciate Usman Daura, the senior citizen. Somebody, Lucky Ovu, he say, I was in Abuja airport. I was ashamed when a lady was asking my husband for help because he was holding a Nigerian passport. So, begging na part of the thing now. Stephen Joseph Ibe, he say, Oga Minister, please, we are suffering because we collect our passport in Madrid, Spain. I don't know which country in the now. Im go indicate am. Your Excellency, distinguished Ambassador Potopoto, the Brekete family ambassador in France. Good morning. Good morning, Ordinary. Ordinary, may God Almighty catapult you to the pinnacle of success. Amen. And you to all of us, including the minister. And you deserve honorable because we have not seen honorable. You are welcome, sir. Please, the whole of your, I beg, you know say nama wey dey front, na him dey receive koboko pass. Nama wey dey, okay, nama wey dey front, na him dey receive koboko pass. So that he go reset others wey dey follow am. All these things wey you talk here today, to me, na 98%. Please, stand on it. You know, Nigerians, we refuse to. If you are optimistic, you are in problem. God will guide and protect you. Amen. Thank you. And please, look about the embassy all over the world. Because Nigerians before, they dey look up. But now, they dey look us from up to down. Please, work on embassy. Thank you. Thank you and God bless. Thank you. Make we appreciate Ambassador Potopoto. Eh? This one heavy me, but I go still read am. Ginna Elias Ifeanyi. He say, I swear, I bin no like Tinubu before, but because of this minister, I don dey like Tinubu now. Make we appreciate. Fidelis Onyema Uche, he say, here in Beirut, Lebanon, we dey pay $170 for renewal. Still, it's taking almost a year to get our renewed passport. The matter come worse now. Now wey we get new immigration controller. Toh, una don hear. Minister, they go try you. Civil servants go try you. Sack some of them first. Hello, good morning. I see one woman dey look me bad eye since. Hello, good morning. Good morning, Ordinary President. Good morning, Brekete family members. Hey, Barrister Hindu, good morning, ma. Good morning, sir. I want to welcome the Honorable Minister to this real station where we dey face real problems with real people. Honorable Minister, you are doing so well. I just want to make a small suggestion. You know, human beings, it's only God that knows the heart of man. And I am a civil servant. We like covering for each other. Yes. So a situation could arise where somebody wants to make a report on somebody that has done wrong. Like, and then if he goes through the process, through the civil servants, you're not going to hear anything. So, Honorable Minister, could you have, you're a savvy tech person, I know, I mean, as young as you are, could you have an app designed for you where you have access to whatever, you can control whatever, and people can lay complaints on that app for you to move your ministry forward and carry this dream forward to fruition. Thank you, Barrister Hindu. Let's appreciate our own Barrister Hindu. Let's appreciate her. Thank you very much, ma. Thank you, ma. Yes, ma. Yes. Emmanuel C. Okonkwo. Okonkwo. He said, "Good morning, my ordinary president. I would like Mr. Tunji Ojo, the minister, to add a software that can be able to speak all Nigerian languages, that can say at least good morning and safe journey, and also welcome to Nigeria in our various international airports." Good idea, yes? Yes, sir. Let's appreciate now. See how ideas dey come. This is how government should engage the citizens. This is direct feedback. Yes. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Yes, na who me and am dey vano, where you dey vano from? Ordinary President? Yes, sir. Abeg, na contribution I be say make I still do. Calling from UK. Your name again. Hello? Your name again, no? Joshua, Joshua. Joshua, okay. Contribute, make we hear. Yeah, I apply for passport since I base for Scotland. I base for Scotland. I apply for passport since August, which I pay 142 pounds. And I need to fly to London, embassy in London, to do this passport. So two things. Honorable say, you know, dey take past 3 weeks now for person to receive a passport. You know? But again, I need to fly. So I fly to London for the passport, paying $142. You say your Capturing when I get now. You say your full name na. No dey listen to the TV. Just talk to me through the phone, sir. Oga, make you no dey listen to the TV. Okay. Olukayode Gabriel, he say, "Ordinary President, please let me bring to your notice that the Minister of Women Affairs dey work o. That woman need to be invited to the studio. The woman dey work, no be joke." Is it true? I see the day wey she visit Maitama Hospital, how they allow one woman die without attending to the woman. And no be the first time wey Maitama Hospital. I remember our Zainab Fearless. She been do one report one time wey she carry accident victim, carry go Maitama Hospital. Dem no gree collect the person. I think maybe the person come die much later. So that hospital and other hospitals, the hospital wey I know say dem dey make sense, government hospitals wey dey among government hospitals for Abuja wey dey make sense well well na Federal Medical Center Jabi. Make we appreciate them. Make we appreciate them again. Hello, good morning. Good morning. Yes, na who me and am dey vano? Where you dey vano from? I dey vano from Singapore. Singapore. Wetin be your name? My name be Yetunde. Yetunde who? Yetunde Bankole. As you dey come from Singapore so, you shall never be poor in your life. Amen. And same to you, ordinary president. Amen. Continue. The honourable minister dey hear you. Yeah, honourable minister, thank you for all what you are doing. We want to appreciate you. We know this is a new change to Nigeria. Thank you. Yeah, what I called for about the e-gate, about our passport passing. We use it very well here in Singapore. Yeah. And I'm not a citizen. I only have permanent residence. I use my Nigerian passport. When I travel, I come back in, I go to the e-gate, and nobody disturbs me. Except you are with your family, and because the age to use the e-gate is from 7 years old. But if you have a child below 7, you have to go through immigration officer. But apart from that, it's very convenient. Thank you. Then I wanted to, yes, I wanted to clarify something. The portal, we don't have a, we have the High Commission here in Singapore. The immigration people, they come from Malaysia to do passports for us. So when we open the portal and we fill in our details and everything, they will tell us not to pay. That when we get to the High Commission, that's when we should pay. Hey, So I don't know if it's right or wrong. It's not right. We can't pay through the portal. It's not right. They will tell us that it's not right, but there's nothing we can do about it because they come from Malaysia two times a year. Okay. Make una dey pay until when They come in June and they come in November. I did passport for my daughter, so I filled everything online. But the time of payment, they told me not to pay. And we got to the High Commission to do the passport. They said they are not collecting Singapore dollars from us, that we should go and bring American dollars. So for each child was $120, and adults was $150. So I paid 120 for my daughter. Okay. So I want to know if it is right or wrong. You should clarify and maybe sort out the issues so that we can pay through the portal. I just go in for our passport capturing. The minister go answer you later. Thank you very much from Singapore. Thank you. Hello, good morning. Singapore. They are no poor. Hello, good morning. Good morning, ordinary president. Yeah, wetin be your name? Where you Good morning, sir. From? Yes, sir. Yeah, my name na Osagbo Kan Osayo, I'm calling from Italy. Okay, how Italy today? Yes, fine, sir. Thank you, sir. You get something document wey I want do. At the end of the day, they require NIN, and I do NIN for here. But the issue now be say, they dey tell me say that NIN, say whether the server for Nigeria say e dey down. Say for that reason now, our NIN, you need to wait for this time around. Say the everything, say we have to give them some time to do the server start today. Sorry, make I explain to the honourable minister. E no understand you, sir. Dem dey for Italy. Dem do registration. They use their NIN. For there, over there, they go query the NIN. Yes. This server here go respond say, Okay. This na wait, the information about this person. But our server here don die. E no dey work. And e don tey wey e no dey work. Upon the money wey dem dey collect from government and from government donor agencies in the name of support for wetin be the NIMC. NIMC, National Identity Management Commission. Thank you very much. Minister go soon respond to all of una. Hello, good morning. Good morning. Hello, sir. Yes, sir. Na who? Good morning, sir. You are speaking with Wale, the software engineer from Canada. Okay, Wale from Canada. Yes, sir. Honorable President, I want to thank the minister for wetin he talk today. This issue of passport, e cause problem for Nigeria Association of BC, British Columbia, where I dey reside. We bin don beg them to come for passport intervention. Na wetin dem bin dey do before. Na the association dey bring them come the west coast of Canada. We go say, okay, once dem come, na the association dey take care of everything when dem come. Where's the second? But I no come know wetin happen, like, last year. They just decide say dem no dey come again. We don already dey plan say dem go come to do passport. Some of us wey be say our passport don expire, we dey plan to come Nigeria. I was supposed to come to Nigeria in March. The reason why I had to move it to November, to September, where I come again now, na because of passport. Okay. Ordinary person, when we even go, this suffer wey person dey suffer to go get passport for Ottawa. To give them credit, their process is very fast. Now. And once you give them a self-addressed envelope, they send it to you. But the wahala, when we dey come back, we miss our flight. We have to miss work the next day. It's just wetin this minister dey do, God go bless am o, because the way dem dey always dey stress us for being a Nigerian, wey be say common to come West Coast, come Calgary, go Manitoba and register people. They don't even need to be there. Just tell us where we are coming so that people can just plan, then scatter am. In fact, the intervention wey dem dey do for BC now, the people wey get connection have to bring immigration all the way from Nigeria to come BC to do intervention for people wey dey there. The Ottawa mission, then now dem dey talk say make dem send apology letter because e dey wrong of them to go Nigeria to bring immigration come from Nigeria to come do passport for British Columbia, wey dey under the same Canada. Honourable President, God go bless the minister for wetin he talk today o. The thing sweet me for belle cool meme because the thing dey suffer people well well. We go even dey ask ourselves, na curse e be to be Nigerian? Sorry, e no be curse. Thank you very much. Thank you so much, Honourable President. Thank you. Thank you. Elvis Okpoto is here. Hey, I don already fall in love with this minister. Minister. Hey, hey, hey. Olukayode Gabriel is saying, Mr. Minister, please use your money to empower the inmates after freeing them instead of paying fines. Why not grant them federal government pardon? Okay, I will explain that. So this person dey wait for federal government pardon wey we no know when e go happen. 1st October don pass. No, Honourable President, let me even make a comment on that. I know I'm not yet to respond, but please pardon my. Go ahead, sir. The fact that people don't understand is that more than 70% of these inmates are not federal offenders. They are state offenders. Sure. But before the amendment of the last constitution, correctional service was on the exclusive list. But now it's been moved to the concurrent list. So most of these people, federal government cannot give pardon to a state offender. Not at all. People must understand. So if you are saying we should do pardon, which is an option, you know, actually I don't disagree, but we are talking about time. So for me, if we pay the fines now, the state will release them, federal will release their own. But if we say we should wait for pardon, it means that we must get the concurrence of all the states. It will take time. And we're talking about the lives of people being put on hold. And secondly, this money is not coming from government. So it's not that we are using government, we are using our reach to be able to talk to individuals to raise this money and be able to pay off, knowing fully well that for every day somebody stays in that correctional center is a day of lack of freedom. Okay. And every day matters when it comes to freedom of people. Thank you. Abdullahi Dangogo, he say in Kaduna passport office, the immigration controller, as at May 2023, he sells passport to the highest bidder. Kaduna. Yes, sir. May. As at May 2023, he was selling to the highest bidder. Felix Gabriel, he say, "I am not an Agbado supporter, but this minister is credible." Let's appreciate. Thank you. So make we take three more calls, then we'll come back to the studio. Hello, good morning. Good morning. Yes, na whom and am dey vano? Good morning, please. Is this Brekete Family? Na Brekete Family be this. Wetin be your name? Where you dey vano from? My name is Mama Ali. I'm calling from Ghana, precisely Tamale, Northern Region. Okay, me ma mo achin Ghana for. Yo. Okay, good morning, ma. Good morning. I've been following your program. How Ghana? Hello. How Ghana today? How Ghana? Ghana is fine. I say I've been following your program. Thank you. May God richly bless you. Amen. Amen. And you too, ma. And the entire team. My regards to Honorable President. Na me be this. How is work? How is work? How is work? Tamale. How is work? Hello. Oh, it's fine. I'm in their house. Yeah, thank you. You know, say if Hello, good morning. It was say I pronounce her as work. She no go understand. Hello, good morning. Good morning, please. Is this Brekete Family? Na Brekete Family be this. Wetin be your name? I go end the call. Pick another one. Hello, good morning. Good morning, Honorable President. Wetin be your name? Where you dey vano from? My name is Umar Usman, calling from London. Umar Usman from London. Which part of London? I dey for the East London. Oh. East London. East London. Wetin be your contributor? My contributor is to tell you thank you for the effort and the way you are trying to bring Nigeria together. Thank you, sir. This gentleman that sat by your side is showing that the product of the future is better than the past. For a minister to come and sit down in the studio to face the public is a great achievement to our own generation and a big credit to you, ordinary president. These people are unaccessible. These people are unreachable. These people are out of touch with the public. They are very far away from us. They don't know what is happening. Some of them are thieves. They don't see what is happening. They have been covered by cobweb. But this young gentleman now have set up a pace for others to follow. For him coming out to the public is a testimony that he want to bring a change. He's not afraid of anything. He's not afraid of anybody. He's not even afraid of his master that appoints him. Because there now he's talking. He will have to follow it, not only talk, he will have to follow it with action. For him now to free himself from the old system, let's congratulate him and congratulate Nigeria. The journey of a better Nigeria starts by individual leader giving account of what they do in office. By them not being afraid of public because they are public servants. By them allowing public to get reach to them, not through PA protocol and all those authorities. This man, God will bless him and God will continue to guide him. Amen. God will protect you, ordinary president, on a way of bridging the gap between the poor and the rich. Amen. Thank you. The vision you are trying to achieve for long is yielding fruit. It's yielding seed, sorry, not fruit. It's bringing result. And this result, by the grace of God, will end up making a greater future for our younger generation yet unborn. Amen. Amen, sir. You used to talk of people wey dey abroad. People wey dey abroad no forget you. Up till now, I never sabi speak English when I dey talk here. They say I no know English, and I tell them, by the grace of God, I'm a Nigerian and I will die in Nigeria. Yes, sir. In it, in it. Yes. My children correct me when I speak, and I tell them, say, no, this is how I know how to speak. Yeah. Thank you, ordinary president, and God bless Nigeria. Amen. And you too, sir. Hello, good morning. Morning, ordinary president. Na who me and am dey vano for radio and TV telephone? You dey vano with Kingsley from Malta, Maltese Island. Yeah? Which country? Maldives. I never Maltese Island. E dey Europe. I never hear the name before. Na gateway to Europe, Africa, and Asia. People wey dey that island, you reach 200. The Nigerians sabi the country. The country. The country na over 1 million. Half dey America, half dey Canada, then half dey this side. What about Nigerians wey dey there? Nigerians wey dey here go reach, at least we go pass 500, 600 to 700. Continue, continue. So it's very difficult for us to do passport here, and the only means wey we get am sometimes, people wey dey for Greece dey come do for here, but the charge is 100. So please, if there is any way that go fit help us, and I, Libya na be our this thing. Libya, to get our people for Libya, e dey very difficult. Then Italy, Italy story no be new story to you now. You know Italy, every day now they bring the report for you. So we dey confused here. There is the last time we get am very cheap and easier. Na when they come from Nigeria, come intervene. That was last, I think last year or last 2 years. But since then, people wey still need now, we no get that kind 600, 500, plenty. We no know how the honorable minister go fit help us. Okay. Thank you. Thank you very much. Yeah. Thank you. Our ordinary president, I beg, help me ask minister if he don marry. Because the minister don dey enter my eyes. Una hembe lembe. He go answer later. John Joseph, he said, "My ordinary president, what is happening to Peace Corps? Please, they should look into it. This will reduce unemployment and crime rate." We will tell you. God bless you. Hello, good morning. Hello, good morning. My name is Chinedu. I'm calling from Germany. Okay, Chinedu from Germany. Good morning. Guten Morgen. I want to thank all of una for studio there. I want to ask Honorable if there's any way he go help us for Munich, get any place wey we go dey go do scanning for Munich. Because if we dey go Berlin, or if we go either Berlin or Austria, when you go Austria, they go ask 50 euro from you because you know, if they say you no dey for Austria, you come from other country. So if there is any way you can help us for Munich here, it will be very, very okay for us. Thank you very much. But Nigerians wey dey Germany no dey complain now. For Munich, Munich. Okay, okay, okay. Munich, Munich is almost like border to Austria, to Salzburg. Okay, it's okay. Yeah, and it's a very big city. Okay. The city, Munich is the capital of Bayern. Okay, thank you. Thank you very much. Yeah. My brothers, my sisters, special announcement wey no concern the minister's presence in the studio. Una wey get daughters like me, if any school call una say make una sign, they wan give some a cervical cancer vaccine to una daughters, make una no agree. America never get cure for cancer. China never get. UK never get. Make una no forget wetin happen for Kano, wey Pfizer kill many children. When the matter go court, They present document wey parents sign say their defence be say na with the consent of the parents. Na Bill and Melinda Gates Foundation, na dem dey push this thing now. E get somebody wey I go call now, make he shed more light on am, because by the time the vaccine go begin dey generate one kind sickness in the lives of our daughters, we no go know where to go. Make we prevent am now. This na people wey talk say our population too much. Do you think they will ever like us? Amebo love wey no reach belle. Any love wey dey here no be love, na loo. I dey call somebody because their office dey Maitama here now, where dem dey give this, and they don dey follow from school to school now. Make Federal Ministry of Health come confirm to us say the vaccine dey work, and the minister daughter go collect first. Good idea, yes? Yes, sir. Make you no be like during corona. Some of these big people wey una see say dem give the syringe, the needle dey go inside. When dem do like this, the needle no chook dem, e go inside the syringe. Na wayo, dem no collect. How? No matter how you strong, if they chook you needle, you go cringe small. You go see person dey look camera, they go do. You go, "I have collected, I have collected, collected wetin?" Na wayo. Make we continue with wetin we dey do. Hello, good morning. Somebody flash, I catch am. Hello, good morning. Anybody get question for studio? Okay, we dey come back. Hello, good morning. Hello, good morning. The person no wan talk. Greg say, and one doctor was advertising it on Facebook page. He encouraged people to get the cervical cancer vaccine for their daughters. Okay. Chef Lindra, he say, "I like this minister." Oh. Elekwachi Edward, he say, "Thank you for this information on vaccine. It is very helpful." Thank you very much. Ozovehe Yusuf, he said the welfare of paramilitary officers across the country, across the Ministry of Interior, is the poorest compared to so many officers are on transfer without their 28 day. Honorable Minister, take note. Hello, good morning. Good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Wetin be your name? Good morning, good morning, Honorable President. Yes, sir. My name na Creativity. I dey call from Switzerland. Longevity. Creativity. Man wey dey create. Yes, Honorable President. Na your papa give you that name, abi you man, give me your real name. You man, Ordinary name, Honorable President, my real name na Chukwudi. But my friends and family, my friends and family, the thing don pick my name. Okay. So you don follow my name. Oh yeah, continue, sir. Sorry. My Honorable President, yes, I want to appreciate you and everybody in the studio. Consultant Ike and everybody, I want to appreciate you all. I say, may God continue to bless you. In Jesus' name. Amen. Amen. You dey hear, Minister? Honorable President, this our minister wey dey for studio. I say, as the fact wey him carry come, me, I like how he start and e good. I say, may God give am the courage, make him no come change as other ministers dey change. E no go change by the grace of God. If he change, we face am, we go attack am. Amen. We pray so, Honourable President. Honourable President, please, and the minister, me, I want talk to small, abeg. I want my own, just to, like, an advice. You know say government na amendment and amend the laws every time. I know say no be him dey amend the laws o, but at least him go contribute, advise people wey go amend the law as quick. If they amend the laws quick, e go help people wey dey for prison. Which law you wan make dem amend? Okay, like, e get, like, from some people, like Europe here wey we dey, e get wetin dem dey call first offender. First offender. Person, yes. Na country wey get record of their citizens be that o. Although Exactly, Honourable President. Population Commission never talk. Exactly. But well, there we get record. First offender no be for all case. E get case wey person wey commit murder case, no, nothing concern first offender there. You go outside your prison. But e get people wey be say na minor case dem commit, because me, I don see from Nigeria there, for Benue State, I don see person wey thief goat, serve 3 years for prison. Haba. E thief goat. President, person wey thief goat. E thief goat. Serve 3 years. Goat, goat. Wait now. E thief goat. Yes. Man goat abi woman goat? No, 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 no. You man goat abi woman goat? No, answer me. Na man goat abi na woman goat e thief? It's just a man goat. Na man goat. That is, some goat papa na him thief so. You know wetin the children go suffer as e thief their papa so? E suppose go prison so that e no go thief goat again. Other people wey to thief goat dey hungry. When they see wetin e suffer, to touch another person goat no go hungry them. Thank you. Na oyibo dey worry you. Yes. Here na Africa, we dey punish offenders. Yes, exactly, exactly. But no be punishment get level. No be somebody wey dem talk say e thief 80 billion naira, 800 billion. Na im dey give traditional title for Kano so. Give am traditional chieftaincy title for Kano. Kano Emirate is becoming something else. Na the country. Person wey dem talk say e thief money, government money, Nigerians money, dem give am chieftaincy title for Kano. Yalla boy, yalla boy. Yeah. Talakawanka lafiya. No worry. Again? No worry. Yes. If person go thief billions, they go give am chieftaincy title. The person wey thief goat, they suppose tell am God bless you. Honourable President. Yes, sir. Yes, and another contribution be say, I said, that as I talk, e get somebody dey call suspended sentence, like a first offender. E get some crime wey person go commit, wey no be minor crime. Because if you go see for Nigerian prison now, minor crime wey full that prison too much. Sometimes wey be say, e more wey be say dem corrupt person, e go dey for prison. Yeah, within tire 2 years, 3 years. All those things na minor, minor crime. Not this one. Mr. Say, make dem put am out. At least, e get some crime wey be say if person commit am, dem go suspend am, e go be suspended sentence. Then give am opportunity say you are a first offender. Next time wey you do am, if you commit another crime next time, then e go go. Thank you for first one, thank you, thank you for your suggestion. Our society never reach that level. Anybody wey commit offence, make dem punish am by law, not wetin, mob action. Make dem punish am so that e go serve as a deterrent, as a discouragement to other people. Thank you. Okay. Again, last one again, President. President, Oga President, last one again. Abeg, make you, Honourable Minister, how long wey person fit dey for wetin trial? Maybe say person now, person wey dey wetin trial for 1 year, 2 years. Later for minor crime, dem come send am to court. Dem no suppose automatically set that person free. Dem wan come still sentence. Okay, thank you. And the other one again. Hello? Thank you very much. Na me end am. Chidinma Nwagbara, he say, I did capturing on the 28th of September. I was told to come for collection on the 21st of December because I applied online and I refused to pay them the $5,000 they requested.